Бэтэрээн маастардар икки ардыларыгар аан дойду чемпионэ Иннокентий Семенович Кочкин бирииһигэр көҥүл тустууга республикатааҕы аһаҕас турнир Тааттаҕа 10 улуустан 160 эдэр бөҕөһө түмтэ. Сиһилии Тааттатааҕы бидэлээхтэрбит кэпсииллэр. 1998 сылтан ыытыллар Иннокентий Кочкин турнирыттан үс Олимпиада кыттыылааҕа Айаал Лазарев, аан дойду икки төгүллээх чемпиона Виктор Лебедев, аан дойду Кубогын кыайыылааҕа Владислав Андреев, онтон да атын ааттаах-суоллаах бөҕөстөр үүнэн-сайдан тахсыбыттара. Төрөөбүт дойдубар, Тааттабар уонна бэйэм төрөөбүт Уолбабар бу тустуук оҕолор таҕыстыннар диэммит аҕалааммыт Уолбаҕа биир кэмҥэ икки үһүсчэкэ оҕо кэлэн улахан далааһыннаах күрэхтэһии буола сылдьыбыта кып-кыра дэриэбинэҕэ. Ханнык баҕарар күрэхтэһииттэн биһиги сэргэх хапсыһыылары уонна оҕолорбут хайдах бэлэмнээхтэрин көрөбүт. 2011-14 сыллаах төрүөх уонна онтон кыра саастаах уолаттар 16 ыйааһыҥҥа икки көбүөрүнэн күөн көрүстүлэр. Күрэх саамай кыра ыйааһыныгар, 26 киилэҕэ, бастыҥы баһарар көрсүһүүгэ Чурапчы чулуута кылбардык кыайда. Биир киһиэхэ бал биэрдим. Үчүгэйдик ньоҕойдоһо-ньоҕойдоһо туһуннум. Самый главный соперник ити финалга киириспиккин. Киһим үчүгэй атаҕын биэрбэт эбит. Прием баҕата оҕоро сатыыр, ону мин биэрбэтим. Иннокентий Семенович дьарыктыыр оҕолоро тренердарын турнирыгар үгүстэрэ бириистээх миэстэлэргэ тиксэн үтүмэн үөрүүнү бэлэхтээтилэр. Наконец немножко үс сыл дьарыктаммытым, потом Гайка Григорьевичка спитим. Самый ыарахан Соломонун Скрябин Аҕыс төрт кайбыдым. Потом иккис кругпар 2-0 кайбын туша. Үһүспэр 11-0, ана бу финалга 10-0. А 8-0. Финал чахчы тыҥааһыннаах буолла. Хас биирдии баал иһин киирсии сыраны-сылбаны ылла. Мин саамай сөбүлээн туттар приемнарым атахха киири онно туора охсуу. Аҕам дьарыктыыр. Бу кыайыыбын аҕабар аныыбын. Ону үөрдүм. Тустуу күүс биэрэ, хэнии биэрэ. Аҕыс киирэлтэ Ядьаҥтан түөрт медаль баар. А так бастакытын кэллик буолах Иннокентий Семенович Кошкин күрэҕэр. Кыайыам диэн кэлтим Ядьантан. Онно бу кэлэн кыайдым. Эдэр бөҕөстөр маастарыстыбаларын чочуйар бастыҥы быһаарсар күрэхтэһиилэрэ саха тустуутун 70 уонна саха бөҕөстөрүн 21 сайыҥҥы Олимпийскай оонньууларга өрөгөйдөрүн үйэ аҥардаах үбүлүөйдээх сылыгар ыытыллыбыта икки бүк үөрүүнү бэлэхтээтэ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.